Jameun-jameun baroe jih, Fudail bin Iyad sering that neupeugah bak para murid-murid gobnyan, "Wahai para muridku, janganlah engkau takut dengan kehidupan dunia." Artinya, engkau jangan terlalu gundah dengan apa yang akan engkau dapatkan di dunia ini. Dan tak perlu merasa gundah dengan kemiskinan yang menimpa dirimu, karena itu bukan perintah. Allah ka lheueh neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah ka lheueh neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Maka alangkah jahatnya manusia yang beriman, kalau seandainya kita gundah, kita berperasaan besok pagi apa yang akan kita makan, kita terlalu takut terhadap kemiskinan, sedangkan yang Allah Ta'ala perintahkan, kita tidak diajarkan untuk takut terhadap kemiskinan. Hana geuyue. Tanyoe hana geuyue peuyö droe keu gasien, nyang geuyue peuyö lé Allah Ta'ala keu nuraka. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Tetapi uroe nyoe fakta terbalik. Nyan dubnan carông Iblih ék diubah. Nyan dubnan brok donya sehingga mampu memutarbalikkan fakta. Begitu kuatnya nafsu sehingga mampu mempengaruhi jiwa manusia. Até geutanyoe tuwoe keu ata nyang geuyue peuyö droe lé Allah, teutapi lé geutanyoe uroe ngon malam tateurimong peurintah daripada musoh Allah. Tak perlulah engkau takut terhadap kemiskinan, karena yang Allah Ta'ala perintahkan, takutilah terhadap hari kiamat, karena di sana ada api neraka. Kenapa engkau begitu gundah dengan persoalan dunia? Seulama geutanyoe susah ngon asoe donya, pajan ék na bak geutanyoe sampoe ngon fana teuh. Sampoe ngon gadôh peue-peue nyang na nyawöng-nyawöng teuh teubiet. Kita tidak akan pernah merasa bahagia dalam dunia nyoe. Leubeh-leubeh hana seunang teungku di sinan. Lam donya nyoe cit tan seunang. Meunyoe na seunang lagée kheun geutanyoe, maka salah nyang Nabi peugah. Peue neupeugah lé Nabi, "Ad-dunya darul hazan." Dunia ini tempat gundah. Dunia ini tempat susah. Memang lagée nyoe teungku dunia. Dan kalau seandainya kita ingin mencari ketenangan, kesenangan dalam dunia nyoe yang sebenar-benarnya, na ureuëng geumita seunang bupah seunang. Na ureuëng geuneuk mita bahagia dalam dunia nyoe, bahagia yang sebenarnya. Maka ketahuilah, kalau kamu mencari ketenangan dan kesenangan yang abadi dalam dunia ini, sampai dengan kapan pun engkau tak akan pernah mendapatinya. Kenapa? Karena engkau mencari sesuatu yang belum diciptakan oleh Allah. Peue mita teungku hana geupeuna lé Allah. Nyang ka geupeuna lé Allah Ta'ala lagée-lagée nyoe kheueh. Maka alhamdulillah, keu geutanyoe di sinoe, leubeh-leubeh nyoe malam nyoe tanyoe acara-acara khusus. Sehingga ulôn pribadi pih ada lagée neupeugah lé Abu bunoe, memang nyoe lagée nyan, teutapi lôn malam nyoe kon undangan. Lôn malam nyoe inoe bak acara nyoe lôn teumasok panitia. Artinya lôn nyang memberi arahan lagée nyoe acara jih. Lôn telepon Teungku Abdullah, lôn peugah, "Nyoe Teungku Abang neupeugét acara lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe." Dan ilôn lôn jak pih, walaupun dalam keadaan segala keterbatasan, nyoe ka taweuek ngon lôn peugah. Karena bunoe ayah neupeugét pengukuhan idéh di Aceh Timu, pengukuhan BMU, bunoe di Pidie, maka ilôn lôn langkah keunoe u Aceh Timu. Putra buet, putra rencana, saya ingin mencari tahu, adakah di sini ada orang yang bisa saya bermusyawarat ataupun persahabatan geutanyoe hanya sebatas tameuduek-duek, tameujiet-jiet kupi, tapi hana mungkin tareumpok solusi. Nyoe jak kon meuka meujak-jak. Ha, tapi ya kita jak tapeugét program. Paling tidak, lôn ingin berhadapan dengan para yatim, piatu, fakir miskin. Ék nan na lôn rumpok malam, ataupun ho nyang lôn jak, nyan ka lôn anggap lôn meurumpok laba geubri lé Allah. Paling tidak, lôn ka neubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk bersalaman dengan orang-orang pilihan. Ilôn nyang gura, nyang janggal dalam pikeran lôn. Pakon ilée geutanyoe beu-o that tameu'ah ngon aneuk yatim, peue teuma masalah ilée. Lôn kalon di mana-mana, jareueng lôn rumpok ureuëng nyang jak tawar diri. Abiya, neubi watée keu lôn siat, peue lôn keuneuk meu'ah desya ngon awaknyan. Hana tom lôn teumé. Kadang-kadang payah lôn pakat, kadang-kadang payah lôn paksa. Jangankan kita memberi harta untuk mereka yang kita miliki, bersalaman saja agak susah dan merasa minder di dalam hati. Hana peureulée tanyoe takira meu'ah ngon awaknyan. Desya teuh peuet amat, tapi aman até teuh, hana merasa bersalah. Nyoe ka bahaya udeb tanyoe. Bék neupike nyoe hana bahaya, ka bahaya. Adu domba nafsu dan pekerjaan syaitan ka berlaku dalam jiwa geutanyoe. Kita tidak menganggap orang-orang yang dianggap oleh Allah. Pajan na pernah nan geutanyoe geujak tuléh lam Quran di Allah. Tapi aneuk yatim, fakir miskin, 23 ayat dalam Al-Quran, bahkan lebih kadang. Ribuan hadis Rasulullah membicarakan tentang kehebatan para yatim, tentang kehebatan para fakir miskin, tentang kehebatan manusia-manusia yang bangkrut dengan persoalan dunia. Nabi sendiri menggambarkan, Nabi sendiri neupeugah ata-ata that, Allah Taala neuulang-ulang masalah aneuk yatim fakir miskin. Yatim itu makhluk berharga, walaupun di mata geutanyoe jih nyan ureuëng nyang biasa-biasa. Berbahaya, Teungku. Jadi lé ureuëng-ureuëng jameun hana geupajoh bu ilée, han geuidam keu aneuk droe geuh, walaupun geupajoh asam eungkot masen. Teutapi batén geuh han aman meunyoe gohlom geujak jok meusaboh rumoh keu ureuëng gasien nyang na dalam gampông. Pajan? Baroe jih. Uroe nyoe hana lé tanyoe. Pakon hana lé? Karena kebajikan sudah jauh dalam kehidupan geutanyoe. Dan geutanyoe pih hana mau tahu. Lôn deungoe-deungoe sejarah, nyoe di Bandrong nyoe kon ureuëng gasien. Nyan tanoh ureuëng Bandrong nyoe sampai trok u Kudée Peureulak. Man po sagai hana teudosa. Tidak tanyong kiban mantong tanoh droe hana lé biya kampung bloe. Padahai mantong geucok sewa. Pakon iya keu geumeungaku mantong na tanoh gaya inan, kok talakée péng 15 ribée keu BMU. Man na meutangeut ureuëng. Brat. Ka meutangeut nyan. Ka imé lé geunteng. إن الله وملائكته يصلون